Ha All India Radio Kohima. Ha handu khinu ki nimung 8 kam 2022. Kheakü yapsu jin 6 atkheak 10 ching isa Yimkhiungrü münchi dangkhicho. Kiuto yapsu thusosheak thi kiutsü dang hode khea sojicho. Akhuhde adunglu sheakbo. President Droupadi Murmu hode nurserübo kilim National Florence Nightingale Awards kam 2021 ju jihdo. Midan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode mihkhungbonü jipü yakli ju adungto lade shuh-a aorishihpü jiyokde thajihdo. Chümoukedima Biren aredung yande Section 144 Indian Penal Code yokjihdo. Thiyusheakbo mütsande akinashu chingnü. President Droupadi Murmu hode yingi Rashtrapati Bhavan chingnü nursebo kilim National Florence Nightingale Awards kam 2021 ju jihdo. Tweet ching Murmunü thakhi ju COVID-19 pandemic arü ki hode nursebo ju nihbe yambukshe bahkhibah le khide tresa de lang kim ki hode rhimode alakhi ju alominü ngüdo de thado. Apinü thakhi ju nursebonü sühmüh thsübah le tukthsürübo rungde alakhi ju yakli atsü huhdo tüsho ju hode azürü nursebo tüsho midwivesbo she mulong yanmusu jihbah mihkhungbo kilim mihkhah atsünü jihkukshihchoh de thado. Murmu hode mutuklode nursebo alala kilim api asühkhi mükheahshihdo. National Florence Nightingale Award ju boto borü ching nursebo sherünü mihkhah atsüdakbe jihbah le rungde arüchonü arübo kilim jihde lachoh. Moliyam ching rhimorü tüsho nurse atsüdakbo arü 51 kilim thsambah jihdo. Midan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode yingi Lakhuti kiulong ching Tokhü Emong thünio münchi ching bekuka ludo. Rio hode Lakhuti kiurübonü Tokhü Emong thünio ching api jiyokhi dünkheak mungshi jihdo. Apinü thakhi ju wukha ju suhade alakhi lomi-a de jide lachoh. Jumonü mihkhungbonü Thrünpuhnü amüngühjihkhi thsambah ju shuh-a aorisobah ju arü kheak kihlah de thado. Midan kiulongthsüpuh hode mutuklode mihkhungbonü jipü yakli yo adungto ju mükheahde shuh-a aoride Nagarü lalim yakli ching alapü ju adungto-a de thado. Chümoukedima Biren aredung yan ching yakzan tüsho thiyukhüm ato thsümünim lobah rhangdung kukruk tüsho tsühbe yungbe tükheakpü trede Dimapur yo Police Commissioner Rothelu Tetso hode Vihuto kiulong, Khehoi kiulong, Gevie kiulong tüsho Chümoukedima Biren aredung yan harü dangpung yo highway ching Indian Penal Code yo section 184 Code of Criminal Procedure CrPC ju yokjihdo. Yingi Dimapur yo Police Commissioner hode hojurübo dangpung ching ju mihtsürü phüngünü akumung mütsahshihpü tüsho mihtsürü yuribe nok tsü lü kidis yungsho püpü kukruk mihtsürü yuri jihbe harübo shuhbah mütsahshihpü thiyukhüm jihdo. Ha yukhüm ju yingi animungnü jihdo tüsho juju thiyusheak müjihloiki khiungde juroklang alabah. Kheaküshe notification püthsüde khülang akhiukshihkhi Biren yo Deputy Commissioner Vineet Kumar hode public kheak yuri yushi mülashihpü thsüde Lamhai Nandi kiulong tüsho ju mihkhi ching mihtsürü phüngünü akumung mütsahshihpü tüsho mihtsürü yuribe kukrukbo tüsho lüpü shuh-a maorishihpü thsüde section 184 CrPC bukkhüpnü curfew ju yokabahdo. Duty ching larü security personnel tüsho medical emergency servicesbo ju ha yo thiyukhümnü alanglim zojihlah. Ha thiyukhüm ju aso thiyukhüm müjihki khiungde haroklang alabah. Julong ajakde Deputy Commissioner hode hantsahrübonü Molvom, Gevi, Mainamtsi, Biren, Dimapur, Bimla, Biren harü limronü tsahchoki kümkangde atsahshihpü thiyukhüm jihdo. Lotharü trük azü azo ahihkhühnü jipü khimih akheahkham yukhambah le yingi Naga Heritage kiulong Kisama ching lamlamde mukhungbah le Tokhü Emong thünio ju asühde yikhea ludo. Ha thünio kim ching jipü khün thsükhi, tsüntsah ahorikhi, shunglu thuachihkhi, molüpkhi tüsho Tokhü thünio jimpung tsühkhi harübo lakheah. Münchi ching handobuh thsüde thiyu thauk jihde Aon Member of Parliament Kyomo Lotha hode Tokhü Emong ju tsührü achihkhi thünio-a tüsho neakbah achihkhi amüjo tüsho khülang kamkhi kim ah de thado. Ha thünio ching, ha thünio thsungkheaknü apinü athakhi ju Wokha district ching lakhi churchesbo hode neakbah achihbah le khülang lang akamshihpü mushude thajihdo. Kyomonü athakhi ju hi yimlubah dunglim nyode alakhi Tokhü Emong ha hode rhimo rhimopü yakli huhchoh tüsho Thulu thsürübonü müküpde rhimokhi hode hi hihde yimlukukde lakhi dünkheak nyode alakhi thünio de thado. Apinüshe botonü arübe general election ching boto borü tümünyan jihde clean election campaign ching shihcham lushihpü thajihdo. Kiomonü athakhi ju Tokhu Emong yo me ju sükhüh thsungkheak lang mülashihde lünnü alashihpü thsungkheak mulong tüthsok jihdo. Münchi ching apinüshe künangde atantan Kohima town ching arübah lachoki Lotharü le Angamirü pünye tükheak adungto thsüde Kohima village rü kheak müyamrü thsüde rungachihde arükheanü hoju dünkheakshe thanaka huhdo. Aün NP nü athakhi ju trük mahne tükheak müjo achihde lakhi ju ki khiungde la tüsho Lotharübo thsungkheaknü Angamirübo ju akümrü tsütsü de khide lachoh de thado. Han pudungpuh thsüde Director School Education Department Wonthungo Zopoi nü athakhi ju Lotharübonü nihbe yo pokpung aying ju mükheahpü yinü la tüsho ju hode arübe lünbonüshe nihbe yo jipü yakli tüsho lalim ju amükheahbah de thado. Zopoi hodenüshe akunorübo, athunorübo state ching tüsho wungdo kherü alalanü nihbe jipü kimi yancho ching shoa mahoride tsüde kümde shoa ahoride alashihpü thsungkheak mulong tüthsok jihdo. Nagaland arüdung ching lakhi Sivasagar district ching kilometer 5 khiungde ju night curfew yokbah la. Additional District Magistrate ADM Sivasagar Assam hode thiyuküm akhiukshihkhi ching athakhi ju night curfew ju December 2 pü hapta khiungde arülim 6 king chingnü yapsu 6 king khiungde alabah de mükheahshihdo. Ha yukhüm ju October 1nü ründe Sivasagar district ching arüdung yande Assam Nagaland arüdung ching nyamnyam shishi makhiukshihde jitoa bahjipü thsungkheak. ADM Sivasagar nü athakhi ju night curfew lakhi kim ching ju mihtsürü thsang tüsho lolongbebo thsang mütsahshihpü thsülah de thado. Tütüshe magistrate, security bonungrübo tüsho civil officialsbo ju sherü duty ching labanü jurübo ju atsahshihpü thsülah. Thiyusheak harübo All India Radio Kohima chingnü nüsabo kilim khea sojihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on AIR app yungsho AIR Kohima yo YouTube channel chingnüshe anikokbah. Yini Supreme Court hode Economically Weaker Sections, EWS bo kilim admission tüsho sorkar rhimo ching shihcham thürü khekita jihshihpü mülujihdo. Supreme Court ching mahkhaprü phüngü binbah khapkhi ching ahibenü Constitution yo 103 amendment nü müla zojihkhi nangde EWS bo kilim admission tüsho sorkar rhimo ching shihcham thürü khekita jihshihpü khapjihdo. Mahkhaprü arü mahsam Justice Dinesh Maheshwari, Bela Trivedi tüsho J.B. Pardiwala arü sam hode yakzan ching lakhi nangde ayanpü thado tüsho mahkhaprü mahnenü mahnede thsüdo. Justice S. Ravindra Bhat hode amünyirübo ki yakzan thsümünimrü tüsho basic structure lakshakchoh de thado. Chief Justice U.U. Lalit hodenüshe Justice S. Ravindra Bhat nü lümkhi jihkhi nangde lang api lümkhishe jihdo. Justice Maheshwari nü athakhi ju EWS quota yakzan nü tümü yakzan müthsümünimchoh de thado. Justice Trivedi nü athakhi ju EWS quota hode sheshe jakkhea kukhea ju mülashihchoh de thado. Ashulim BJP hodenüshe Supreme Court nü ha mahkhap jihkhi ju langkhido tüsho ato kiulongthsüpuh Narendra Modi nü lomi ching küpkok de alarübo kilim social justice jihbah alokhibah alakhi ju akok ngüdo de thado. National Democratic Progressive Party, NDPP President Chingwang Konyak nü athakhi ju NDPP le BJP bini state seat sharing formula thsükhi ju akok ngüdo tümüde party mahne thsürübah khihni khiungde atüküng sorkar zojihlah de thado. Jumonü Konyak nü athakhi ju kam 2023 election chingshe BJP kheak alliance thsükhi ju alü tüküng lobah de thado. NDPP President Chingwang Konyak nü ha yu ju kheakü khürü Peren region shuwa kheahchoki thajihdo. Apinü thalokhi ju kheakü presidential tour üde lakhi ju kam 2023 general election yo campaign thsungkheak yung tüshe NDPP organization sühmüh thsülojihpü thsungkheak a de thado. NDPP President nü athalokhi ju kheakü Naga political lümkhi akheam thsüde mülüshihpü thsungkheak kheangde lachoki NDPP bo nü shuwa kheahde lakhi ju tani müchih ji tümüde party ju kiulongbo khiungde alü tüküng lushihpü thsungkheak a de thado. Prasar Bharati yo CEO Mayank Kumar Agarwal hode yini All India Radio aso Delhi chingnü commercial software, traffic and billing software, broadcaster airtime scheduler, BATS ju tankihjihdo. Agarwalnü athakhi ju ha ju ha arü khunung ching alalanü mükheahde arhimopü adungto lakhi thsungkheak lang yung tüshe rhimo thsüde nana rhimopü thsungkheak shea de thado. Agarwalnü athakhi ju BATS ju All India Radio nangde khunung lakhi ching commercial billing thsüpü khide adungto ah de thado. BATS hode central database khülang chingnü lang station ahihkhüh ching advertisement billing tüsho scheduler thsakhamkhi commercial software ju khide adungtobe thsüde shuwa ahori kukbah de thado. Ha software ju phase ayanü shuwa ahoribah tüsho akhuhbe phase BATS ju commercial tüsho sales units ching shuwa ahoride la. Finance Ministry hode state 14 thsungkheak post devolution revenue deficit grant atüjah kipü monthly installment ju sho crore 7,143 jihdo. State jurübo ju Andhra Pradesh, Assam, Kerala, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Uttarakhand tüsho West Bengal de alabah. Ju chingnü Nagaland kilimshe sho crore 327.5 jihdo. Ha sho ju 15pü Finance Commissionnü müli jihkhi ayanü jihdo. Kheakü khiungde Nagaland hode kam 2022-23 yo post devolution revenue deficit grant ju sho crore 390 ngüdo. Nagaland Public Service Commission, NPSC hode NCS, NPS and Allied Examinations kam 2025 yo candidatesbo yo medical fitness test thsungkheak State Medical Board aso thsakham lojihdo. Notification achokshihkhi ching NPSCnü athakhi ju State Medical Board ju aokhi October 28 ching candidates sherü medical fitness lupü mung achokshihbah lakheanü hojurübo November 10 ching lushihpü thsungkheak State Medical Board aso thsakham lojihkheah de thado. Jumonü NPSC hode candidates sherübo lakheanü arübo hode nihbe yo ajikhi hüm shuhbah le yapsu yinchi thürü thrüpkhüh ching medical test thsungkheak Naga Hospital Kohima ching board miki arüshihpü mushude mükheahshihdo. Thiyusheakbo arün thsüde adunglu sheakbo khülang asoshihchoh. President Droupadi Murmu hode nurses rübo kilim National Florence Nightingale Awards kam 2021 ju jihdo. Midian kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode mihkhungbonü jipü yaklibo ju adungto thsüde shuwa ahorishihpü jiyokde thajihdo. Chümoukedima Peren aredung yande section 184 Indian Penal Code ju yokjihdo. Kiuto yapsu thuyusheak ju lang labah kheakü mutuklode.